Tulangidilanga vava papa, tala kaka muna kindombe kia yeto a Bakongo. Kadi vava e ngwa fulu kieto kina vo kia lusansu kinina. Mbo. Kansi wau vena yakaka ke bekalanga yo zayi wa mbote ko. Ko tulenda kala vo kikulu kieto tulenda songa ka kwa konso ke muntu okwiza. Kansi akaka, donc, akezidi kwaku ngindu zavanga, kabebe, yo gula makuluzu. Yo gula makuluzu, yo kwiza tula kakele kwa imosi ya kondo mfunu. Ingeta. Mas wau vo e fulu utalangidila. Olenda kutuvana e nsasa fulu kiaki, vo ze ndambu yevo kana vo kufikile. Mbo, kiaki fulu muna tugwilanga kadi Kulumbimbi dinene. Mbo, i fulu kieto kia lusansu kiakalanga mbuta zeto. Baiza lombelanga konso dina bavwidi o mfunu. O mfunu. Ingeta. Donc, vava fwe nkaka zeto ntete zize Kongo, me? Ingeta. Wau, muna nsangu, kadi nza yawonso, dade vata dina kwenda nsangu, mu diambu dia nzo yayi, nge tumwene déjà mu mvume moso wina, tumwene déjà ke, nanguna déjà ye mvume ya kusuka, avo lenda kutuzayisa, kadi tutaleke, na ntangilu tuna tumagwa, lusansu lwa Kulumbimbi. Wau tuzolele zaya una tugwilanga vo, fuku diatungwa, diatungwa mbo. O mama, ngandi tudu, ata eto mpe tuzolele zaya kadi, atu kuza kodinga tango tufwete zayanga kinkulu. Kadi muna kinkulu, i vana bekikilanga vo mbandu mu kwenda, inga mpe mbandu mu sala. Dantu zo zayila vo, nge kwa kusadilanga mwana vata mpe, e yantu vutulile matondo. Avo lendele zaya, e ndamba lusansu lwa nzo yayi. Bon, matondo papa, ne dino yuvwidi. I wau kwandi, donc, e nzo yayi, muna ntama yeto mpe, muna nsansuka zeto, muna kwiza tulandi oyeno. Mazi una twawilanga ndi vo fuku diatu. Kansi twalanda diaka wau e nova régime wau yoyo diaka se tukwiza wilanga kikulu kia nzole wau. Ovo e nzo yayi donc c'est que mpelo yatunga, mindele yatunga. Ke yatungwa fuku. Ok. Ingeta. Tá bom. Mbo. Kadi, parce que tuvuna kwa mindele ko. Ingeta. E tufwete zayanga kinkulu. Ludi. Wau. Kadi. Moment pa. Momo kutu andi langila kela, bosi me zaka no mbazi, depois ya mbazi. Kadi mena zaka na mpe kingani. Ludi. Wau muna zaya vo mbo nge tumokene andi. E nkumbu aku nani? E vata diaku. Ingeta, mono nkumbu ame i Francisco, i Fwala. Fwala. Ingeta, i ndinga, i nkumbu ame ya Kikongo. Ya Kikongo. Muna nlukwa ndo yame aiza lukwa. Donc, i Kobe Francisco. Koba? Kobe Francisco. Kobe Francisco. Ingeta. Mazi wau yasonekesanga mu bilhete ame wa ya kimundele so Eduardo Francisco. Eduardo Francisco. Sim. Wau ankaka, nkia mavata batuka? Mbo mono nkaka ame, owutukidi vana Vamba kuna Mbembe. Kuna Uíge, kuna, província ya Uíge. No, mbo, kuna Bembe. Ingeta. Oh, diambote. Kanda diame Kinzinga. Kinzinga, zinga e Kongo. Ingeta. Wau nge mpe dede zinga. Ingeta. Ta, diambote. Mbote yangalele, sala kiambote. Ingeta, sala kiambote, ingeta. Bosi me lwaka mpe kuna kwa Kinzinga. Ingeta. Yo mwa wonso nwe. Wau kutu.